Hi guys, for today's ganap. Ano? Color si Ricey. Kaya si, So yung orange. Ricey, what's that? Star. Ba't ako yung magkakulay? Ikaw magkakulay dapat. Meme. Sana na kayo magsasabi ng meme ah. Andyan yung gatas mo, Rice, Diana, sa ano? Andyan o. Magkuan ta, magtudlo ta o mga batang makulit. Ricey, turuan kita? Turuan kita? Anong ano to? Ano to? Ito, ano to? Ito na lang. Bakit? Utang. Ito, star. Hindi ka tuturuan ko si ano? Si Ricey. Ricey! Ricey. Si. Oh. Anong O? Ano ta? 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10. 10. Yay! Okay. Ito. Ito. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10. 10. Yay! Galing naman ni Ricey. Ito naman, ito. 2. 2. 2. 2. 2. Galing yan si Ricey. Ricey, ano ta? Apple. Ito. Avocado. Ano? Alligator. Motor. Ant. Langgam. Ito, ano to? Ball. Ball. Ito. Bas. Bus. Balloons. Balloons. Ito. Fly. Butterfly. Fly. Hindi pa mabigas kasi. Ito. Egg. Ito. Cow. Cow. Ito. Car. Car. Ito. Balloons. Carriage. Ito. Dog. Ulat. Drum. Dog. Dati yung duck niya, kwak-kwak. Ito. Eggplant. Plant. Ito. Plant. Egg. Egg. Envelope. Blue. Elephant. Ano niya? Ito. Yes. Fish. Push. Ito. Bakit? Ito. Tingin ba ito? Turo mo. Flower. Back. Rock. Box. Ito. Favorite mo to, di ba? Ha? Grapes. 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 Girl. Girl. Gift. Gift. Goat. Uy, goat yan, hindi giraffe. Tapos ito. Ricey, what's that? Si. Girls. Wow. Ito. Mama, Titi. Apo, ito na po. Ito na po. Tingin mo ka dito kay mama. Si. Ano to? Hi. Ito. Ano ba yan? Horse. Oh, Ito. House. house. Ito. Iguana. Woman. Ink. Ito. Eglaw. Glow. Ito. Ano to? Oh? Ano? Kinakatakutan mo. Pipi. Ipis. Insik. Itchy. Insik. Yeah. Insik. Ito, ano to? Iniinom mo to? Juice. Good. Ito. Palaman, no? Kamay. Jam. Jellyfish. Happy. Jelly. Right. Ito, Ricey. Oh. Ano? Ito, ano to? Ano? Kangaroo. Goro. Kiwi. Wavy. Kit. Kit. Ketle. Wala. Ito, favorite mo to? Huh? Ano yan? Ito. Pop. Ito. Lollipop. Ito. Lion. Ah. Ano yung lion? Kilon. Ito. Lemon. Lemon. Leaf. Yeah. Pagsi. Oh. Saan to? Saan to? Ito, turo mama. Tingin ito. Huh?
Monkey. Happy. Ito, favorite mo to. Milk. Ito, ano to? Si. Tingin, tingnan mo to, mama. Moon. Uy, ito, ano to? Tumatakbo dyan sa labas. Ano yan? Ha? Apa. Ano yan? Mouse. Mouse. Ito, ano to? Saan ka na? Dito. Ano to? Ito, pango. Ano? Ilong. Ilong. Nose. Nose. Nut. Nut. Noodles. Udas. Nest. Ito, ano to? Onion. Unoy. Favorite mo din to? Ha? Favorite mo? Orange. Orange. Octopus. Apple. Ostrich. Tuti. Ito. Pineapple. Apple. Ita. Pig. Pig. Tomato. Ito. Potato. Potato. Ito, queen. Queen. Quill. Question mark. Mine. Raisi, ito ano to? Tingnan mo dito si mama. Turo mama. Apple. Ay, very good. Ito. Robot. Apple. Ito Ito, wow. Ganda nito. Ha? Mama. Rainbow. Ito, ano to? Diana. Rose. Rose. Diana, ito favorite mo to. Strawberry. Berry. Ito, alam mo to. Earth. Star. Ito. Sun. Sun. Snake. Snake. Tree. Tree. Ito, ano to? Kangaroo. Oh, tiger. Hindi siya kay kangaroo. Tiger. Habs. Nasa? Ako nga, kusang nag-ano eh. Nidelete ko yung mga ano. Buti dinelete yung mga... Patingin, patingin. Hindi, hindi ko kita. Ito. Eh, ano yan eh. Magwag. Tawag nito? Ads. Look. Ito, turtle. Ito yung tomato. Kita. Ito, bees. This. Violin. Money. In. Habog. Volcano. Ano. Bees. Ito, favorito ni Raisi. Watermelon. Melon. Water. Water. Weave. Wind. Watermelon. Mayo. Neon lang, neon. Walang water. Ito, x-ray. Ito, xylophone. Apple. Extra fish. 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 Ito, yak. Yak. Yoyo. Yarn. Yan. Yam. Yum. Zipper. Ever. Zebra. Da. Zoo. Do. Ano na? E. D. This. C. D. This. E. E. F. F. G. E. H. F. I. I. J. L. K. L. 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 M. Tingnan mo. N. N. O. O. P. P. Q. Q. R. R. S. T. T. Na, T. Ha? T. Ito. Si, tingin mama, T. Oh. U. Na, U. C. Si. U. U. V. Ay, pero mama. V. B. W. Mayo. X. Ito. X. H. Y. What? Z. Si. Ulit nga, A. A. B. A. B. C. C. F. D. D. F. F. Saan ako? J. J. F. J. D. Turo, mama. D. D. H. H. I. I. No. I. I. G. D. T. D. L. L. M. N. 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 O. O. P. P. Q. U. R. R. S. S. T. T. U. F. U. V. B. W. U. X. X. Y. Y. Z. Z. Yay! Ang galing naman ni Walsy. Galing ka na. Ano pangalan mo? H.
Ricey. Bakit ko niya? Akin na.